Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Hello, good evening Tata Batayali. Good evening mayo Mungipiri muli shani? Hello. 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 Yes, I can hear you. Hello? Hello. Hello, can you hear me? Tata Batayali. Good evening. Yes, good evening. Ta. Eh. Ala mupitilishe kyokupepa tapali ubufi obo mubepa ina pandelanda na imwe nabwelele last night from Kabwe naile ku chililo. I lost my nephew. This is a young boy who died at the age of 27. Mm. Young age. Ali ku college kunake kunanikane uku kunotech he did heavy duty engineering Mm. elo ajoina bakapokola. Mm-hmm. He was based at Kasanda police post. Mm. He died on a Friday night Mhm. around 19 hours. I arrived there on Saturday. I was the eldest who arrived there. Mm. Tata filya balungu balandile ukweba ati bakapokola balecita di campaign Mm. ba UPND bena bafulwa Mm-hmm. tabwali bufi abengi tabaishibe n'okwishiba because mwina senge wanje Mm-hmm. twaleshika yesterday elo bachi realize at I was there but I was full time at the funeral house. Mm. Ifi babepa n'okubepa ati ama retirees bali balipira bonse Eh, eh. omu mu ma police camp Mm. bakasanda police Mm. kulina ama widows Mm. abaleipika lutuku mu mayanda bakapokola baya mukushita obwalwa pankongole Mm. umuntu alefola Mm. ishi salary yakwe yonse yalipwa kuli Mm. lutuku mwali chimwenepo Ne nkongole inkongole bamayo inkongole ba, ba, amasibuse ba Mm. bakwata inkongole sana. Eh? So amasa ifyo ndelanda Mm. ifyo ifyo ndemyebera nati don't relent tapali ubufi mubepa Mm. bakapokola baba n'enkongole bakongwera kumona lutuku Mm. kirya mulanda ati ba- baleyipa y'ama civil servants Mm. apo twakwete ekiriro kya mwana wanje ing'anda yali pakati Mm. ku left kapokola alifwa You ku right he committed suicide alinwa doom mwamona nomba. Mm? Eh. Ala ndemyeba olo ifo twashukile ululu pia mulela ati tapali ukwete mpya na ifo fene fwe ma leaders bali mu UPND tatuli n'endalama. I don't know if that boy was not disciplined. What helped us was alikwete insurance. Mm. But bakapokola abengi nangu babachita join ku insurance balechita withdraw Mm. because indalama balefola shinono Mm. olwa filya mwalelanda ati bakapokola bamo nga batwala abaiche ku ma operations Mm. limbi umwaiche bafwire okumulipira 4000 Mm. 3,500 ileya kuma senior police officers. Apo epo Abaice balebalipila 1,500. Epo bamuyambango bekala apo nomba. Apo ni apo lyashi lya bamuyambango. Bamuyambango. Ala ndemweba. Chabulanda nomba ine from that experience. What I've decided, ine ndabila ama doormats. Nakulati nga nabila doormat imo nashita foni ikwete internet. The time we have, that's the contribution I can do for the change for the people of Zambia. Pakuti abantu balekutika ku bantu like imwe. Because what to talk about is reality. Chilechitika ala ine I'm in shock. And as I conclude, ba tayari mwalishiba ati mu Catholic twakwata 7 sacraments. One of them is sacrament of marriage. Nga muleibukisha when Basata was alive, he was a Catholic. When Father Chirinda decided that tabakumanisha ama sacrament, bakana okubapeela Holy Eucharist. Mwali mwene Basata bali bakatolika bene bene. That was a very big embarrassment. And it was everywhere. Mwali mwene Basata bakana okuya ku Katolika. There is a video which is circulating where Basata kukanwa kabo balandira ati nga niwe Katolika, niwe Katolika, tetube Katolika na Anglican. Abantu bakama baisabwekesha kwati tetube Katolika na Pentecostal olo na Anglican. You remember that video? Abalesapota where our bishop was supposed to pray over the memorial, batwalira bashikofu bakapokolo kuya besalira mu ng'anda yabo. Ine ndebo nfwire oluse, and my appeal goes to our Catholics who are in the UPND government. I'll talk about my own sister who is a woman's league. Mayo, My mayo, sister- Mayo nalami putula. Lekeni so that other people can come in. Otherwise, Awe natotera nalanda sana. I understand you. Thank you, tata. Bye. So that bale munati nshiputula fye ba ababambi abalande fo nshile umfwa bwine mumfo mulelanda ndefi mfwa. Ah, ola ifwe muletuputula sana. You are a Democrat. Thank you. Pakuti vera mona chimulasala. Bye. Thank you very much. Hello? Me, this platform, I give it to all. I give it to all. You talk, of course. I will challenge you. Because I will not allow you to use my platform to lie to people. I will challenge you if you lie. But otherwise, I give chance to everyone. Hello? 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 Yes, sir. Balishani mkwai batayali. Eh, mkwai mulishani naye. Awe ndise bwino batayali. Eh, mkwai. Abatayali contribution ningabika kofie yakwe bati. Chali cha Musevanya. Ukuyaisala gate church. Baskofu bambo kumune kwati tabakwata mani. Hello. Abo abantu basendere fyonse efyo. Ni finshi twamfwirepo fyo balelanda pali basatu. Imagine. Ca musebanya cilya. Nelyo bambi kwati mulenga Sata aleima aisa mukulanda ifyatalala nga filya, twalipapa sana. Ulya umulumendo e walefwaikwa ukuba last mu PF, bonse na balifumine ashala naikala na PF. Pantu ku nsala cilemulenga ukweba ati kula behave musango filya. But ifwe twabasumina muli ba PF no kumona Shikulu efyali umutima wakwe, pantu ilya party apangile abalanda tukekalilila mulya mwine. Baleilanga fye abene apabuuta tuutu ukweba ati tabamutemenwe Shikulu because nelyo afwile bali abafumamo baya kumbi. No kwisa bwela babwela baisa mu kupapata no kubelela babelela. Na apa pene bakali balecita fimo fine. Tabatemenwe abafyashi babo, na balitemenwe ba wishibo tababiyevo musango filya. E contribution ningalanda ku fyo batali natotela. Natotela. Hello? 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 Yes, sir. Yes, good evening, Sir Tayali. Good evening. Thank you. No, first and foremost, congratulations Thank for the job well done. The job we are doing is very cardinal to the nation of Zambia. Thank you. Yes. You see, I just want to talk about what Chief Mpezeni said. Yes. Yes, my brother, that won't be him alone. Some more chiefs will come out like in such a manner. Yes, because it's too much. It's, you know? Huh? In fact, that thing, except that Chief Kapale Kazembe did not said more, but he was also frustrated in terms of lies from the government. Yes, that's why he was frustrated, in fact. Now, except that Mpezeni has come out, no, it's too much. Let these people work. It is very encouraging. We need some more chiefs to talk about like that. To talk who like, can talk like that. Mpezeni, indeed. We need more traditional leaders to talk like that. To be bold. Traditional leaders, they have got nothing to be bold. They cannot be removed. They have nothing to fear. Yes. So they should just speak out. And they will be respected. They will be respected. As long as our chiefs, you know, as long as our chiefs, you know, keep playing lip service to these leaders, they will never respect them. They will never respect them. Yes, they will never respect them, yes. They will never respect them. That our traditional leaders need to take their place and make sure that those politicians, whichever politician who comes in, he respects the traditional leaders. It is up to them to claim that respect. No, I can. Thank you, yes, I can say bravo to Chief Mpezeni. No, thank you so much. Indeed, even me, I'm so grateful. Let me take opportunity for you to bring up this issue. I am really grateful. I know before I was also criticizing Chief Mpezeni. But you know, for me, what is wrong is wrong. When you do something right, I will praise you. It's too much. I will thank you. So thank you very much, Chief Mpezeni. I'm hoping that other leaders as well will be able to stand up to these, you know, these politicians and tell them the truth. Thank you, my brother. Thank you. Welcome. Thank you, sir. Hello? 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 Hello, Dad. Yes, Bwani, mami. Hello? Eh? Muli Dad. Bwino bwino mami, timvera muli bwanji. Tiri bwino kayai mwa tayari. Ah, zikomo zikomo. Nilifuna kutenga kwa sababu ya wachirukia ba mumba pata. Mlenga pata na mai vake vewa kita sana keva bwino. I've lost that caller. I've lost that one. The network was not okay. Hello? Hello? Hello. Yes, good evening. Good evening, Mr. Tayali. How are you? I'm okay, thank you. Okay. Yes. I just want to say that continue. Yeah, continue with the work that we are doing. Hello? Yes, it broke. The network, the line cut. Hello? Okay. I just want to say continue with the work that we are doing. Those people that are praising UPND, I think they are those people that are benefiting from the party. But majority of Zambian people are suffering. President Hakainde Hichilema lied to people, and people had confidence in him. Okay, and they have seen that out of all the things that he promised, nothing that has been shown to be, that has been seen by the Zambian people. Then the other thing that I don't know, this is the worst government ever was had shedding like this. Gary Nkombo made the calculations about electricity. They are in power now. Let them do the same mathematics that they calculated tukubula amenshi ukufuma uko kubika munani kani tutambe kupokera amenshi. The president himself said that the poor planning of this government on behalf of Edgar Lungu. Yeah, ku Dubai. Dubai is a desert. Tabakwatapo influence, but Amala is 24/7. And Zambia is not a desert. So let them do something. It's international ones, businesses, everything. Twandiko kushitemi ni mayanda nga twashitakia sasa. Nga impia national shishuka nga twakwata kwashitaka munani apopeni twalagira cyane. Baro futi kushita futi munani umbi. Eh? So abantu abaletokera ati no n'abakisasa muri ba Edgar Lungu utakwaba umuntu waba perfect. Abena bale rubana, but this is the West. Imagine. This is the West that we have seen. So bagari Nkombo era balangira mu parliament, let them utilize it baibofye tukwate amalait. The president said in Dubai, he said yes, that there is no rain. Takwa benshi but barakwata amalait 24/7. Na ifo tukwa tukwate amalait 24/7. If they are in power, they are the ones in charge. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you. Thank you. And exactly this is what I was talking about. That they promised all these things, eh? They promised all these things. You can't be talkative and be a liar at the same time. You can't be. Eh? Ati kwa Dubai, eh? Kulina pula, eh? There is no rain. There is no rain in Dubai. It doesn't rain. Eh? But they have electricity. And today, Zambians are going for days without electricity. For days without electricity. They criticized the Edgar Lungu when they were giving us 12 hours of load shedding. To say, well, load shedding will end. Load shedding will end. Now look where we are. Look where we are. Eh? And when we talk at no, Tayali, you talk too much. Hey, arrest Tayali. Dictatorship. Dictatorship. This is what this lady is talking about. People, when they get paid, they can't keep in. Hello? Hello. Yes, good evening. Good evening, Mr. Chilufya. Good evening, good evening. Wanzatu wa UPND. Thanks for calling. Please go ahead. Thank you so much. I just wanted to contradict what you are saying. The issue of power in Dubai, which you are trying to say, they know they promised us to say there are no rain in Dubai and then there is power. You are not telling us whether Dubai produced power with the first 3 years or it was a process. You cannot just produce power within 2 years and so forth, which can supply the country. So whatever, even the this load shedding that we are going through, It's because of the previous government, which had enough time. They didn't plan for it. They concentrated on a hydro. Those are facts. So if they had diversified the power issue, we couldn't have had this problem which we are facing now. Now, to dwell on to say because someone promised to say no, Dubai, this and so forth, that is the wrong analysis. I know some people will start now talking about what I said instead of bringing their own idea. The fact is, even you cannot build a house within 1 month. Some people have built a house, it takes about 2-3 years. Now, how can you satisfy the country in terms of power within 3 years? You think it's easy? I'm asking you a question. No, I'm not going to answer, my brother. You have given your opinion. Give your opinion. I'll let other people respond. Me, I will not engage in a debate with you. Okay. So what I'm trying to say is development is a process. We cannot say because someone said no, we didn't, so Dubai doesn't have rains and so forth. For them to reach where they are now, it took them time. It's not an overnight issue. It's not one day issue. It means that to plan, they were they were planning, they were doing, adding on whatever they were. They were. Thank you, my brother. I've gotten your point. We have gotten your point. Thank you. Hello? Hello? My brother, I've gotten your point. We have gotten your point. Thank you. Hello? Hello? There is a feedback. Hello? Mm. Hello, what are you saying? No, please go ahead. You are clear now. Okay, Mr. President, I want to talk to a few issues. Yes. I'll start with the previous caller. I think these guys, they've just come to, they've failed lamentably to honor what the president used to promise and talk. Mm. The videos are there. What he was saying, the lamentation, whatever he was talking. Mm. So you cannot start talking about today, no, Dubai, and start justifying. We are not even, why? Because we're only asking what he was saying. Mm. That Nkombo was saying this and that, the president was saying this and that. Why are they the ones to become lawyers now? Abruptly? They want to justify and become lawyers. It doesn't even make sense. Where has their brains gone? If someone tells you, look, your husband is buying you Pamela. Mm. Because he doesn't know how it works. But me, when I come, I marry you, I will get you 50 bag of meal. And then when the wife leaves the husband and then they come, and then you still, now instead of even buying Pamela, you even start going days without even eating anything. Then if you are questioned, you start saying, you see, the Pamela, it doesn't work that way. Let them just hone up and do the correct thing. Secondly, it's on the Vice President, the former Vice President, Dr. Nevers. You know, yes, in Bemba Balandati, in Salaka Pondo Mdala, in Salaka Pondo. So we understand him, but it is better when you have Insala, you eat without annoying the Zambian people. Mm. So bakalamba ba Nevers bali lyafye bali afyafine bapupirisha baikana na zi like bamutati nali batemwa bamutati bamutati balalya but bali chenjera bamutati tabesa mukulandala ndefya kubwata kwata kubekala chalo a Exactly. Mm. That's how you do it. You eat mpupirishi fyafino lechitaule mpupirishi and we puti. You are just eating and you are quiet. That is how it should be. And then the second issue is release Chipuba in parliament. This chap you have God, you have put another name. Chipuba on something. Is it Mwemba? Is it who? This is this. Moya Chipuba. Yes. The issue of the that was raised by Binwell is just politicking now, is just the parliament has gone just to the completely, it's a shut down, it has gone to the dogs. What a shame. Ni Chipuba Moyo ulya, nalimyeba, ni Chipuba Moyo ulya. No, that name actually, Mr. President, suits him very well. Chipuba That Moyo. name suits him very well. Chipuba Moyo. Yes, and then the last but not the least issue is on the chiefs. This government has taken advantage of the chiefs because it's not all the chiefs, Mr. President, that are doing fine. There are chiefs that are suffering, you know. When they give them to my 5,000, 10,000, then they line up, can you endorse the president? And they have no option because they are suffering. So we cannot really blame the chiefs. But we want to commend these chiefs who are doing well, who can do without government. Like the Mpezenis of this world. The Chitimukulus, though the Chitimukulu is the disappointment, sorry, but so mkwa anyway. Twakuya mapanshi mwe mfumu, but namutulekelesha. Thank you, my brother. Bravo chachine thank you natotela. Ah. Yeah, Ba president mwabomba shani? Bwino bwino vezani wale. Eya mukwai hawe mulebomba mulimo usuma sana. We see tulamikonka sana bwino bwino sana. You are an eye opener to the Zambians. You see, if Zambia atukwata abantu abaimwe so ichiwanga cha yapantani sana. Now the problem is, you see, abantu baikwata short memory sana. I remember way back Manevas Mumba is a disappointment. Big one. He is a very big disappointment. Very big, big disappointment. Like you said earlier on, you see, we used to cherish Manevas Mumba at high esteem. Look at what he's doing now. Leaking the things he was saying in the past. You see? So, Namuseba now, I feel much that Mamushana was last, the last. Bad kind. You see? It's not good for HTF. Because even Jesus Christ himself, what a betrayed Jesus Christ, the people, everybody, so if HTF is not good, even if you look at the memorial, why should you be in the forefront sharing the memorial? Muntu wapatire. Who does that? And what speech are you going to give to the Zambians? What fish? Yeah? Continue doing the good job. We are right behind you. Thank you. Thank you. Hello. Hello, good evening. Good evening. Yes, Mr. President, how are you? Fine, fine, thanks. How are you? Yeah, we're blessed. Yeah, I just want to raise my concern. I don't want to take much of your time, but I'm talking to you as a brother, one to one, and concerning this life we are living this time. I wanted to ask you just a simple question, as why do you hate the president so much? Yeah, it's a wrong Why do you hate this Listen, HH? Listen, that is a wrong question. That is a wrong question altogether because I don't hate him. So from which premise? Listen, let me tell you. I don't hate him. That man is a Republican president, and I talk about what he promised the Zambian people as a president. I don't talk about him as a person. So it is a wrong question for you to say, "Why do you hate?" I mean, that is a wrong question, if not a stupid question. That's what we get all the time from you. No, it is Criticism. yourself. It is yourself who think like that. That one is a Republican president. Okay. And listen, you are I'm not sorry. No. You are not going to corrupt me into emotions of me feeling guilty to say I hate Hakainde Hichilema. Nothing. This is the nonsense I don't accept. Forget it, my brother. It's nonsense. Come on. That one is a Republican president. So this nonsense of coming to bring up, no, why do you hate him? Forget it. It's not personal. He's a Republican president. I'm holding him accountable. How do you come and say, no, why do you hate him? Why do you hate him? I mean, no, I don't hate him as a person. I talk about him as a leader. I talk about his corruption. That's what I do. Hello? Hello? Vakanavesa. Empire. Vakanavesa mkwai. Mwe mwe weshamo mkwai. Wesheni. Ah, bamwe abantu aba balicilamo eh? Eh, alefwaya ambike afibike personal tafili personal ifiyo eh? Ulya muntu nikateka nikateka tulelanda pali bukateka bwakwe not fya personal eh? Shilelanda pali fya mung'anda mumwakwe alo landeni bakalamba. Awe nicho chini mukwai echo bafwile balecho kuti kulandia ti mfumu itukwa nikumbushi nikumba nikumba limfumu itukwa nikumba litakwabe mfumu ichikwa lelo kateka wesu twakwata bachikya wesu. Ni puti chine chine ah bano bufi chine chine bwa kuti ngatya mune mona fye ngamba fyo kugamba fyo kumyango olulimi palya baka ngamba fyo kumyango olulimi naishibati nomba pa bwala kumana tuteyanyene amatwinisha ngamyanga fyo olulimi fye injuwala kumawe file even when ni bakateka bakili balebepa nomba eri ashindefu okulanda kwene lyakutira ati na mwalabako mukulalanda pali bebere fya kumakoti chigesa tuponya pamusawo nomba pantu nga mwalabilirako mwamba n'abatubika tukubise emboko so that tulabeko mwambi okulanda epine mwalanda pali banevasi mwalanda pali basatemfwa memorial then lisire palamina bakateka mwiraba muletanga mwalanda mwalanda mwabwerera ebiri eryashi pantu bagesa atuponya bagesa apunya ekyalo pamusawo ine nati mibukishe awe kwena nshikweto otungi kuti ningalanda pantu nilishuba kuti kwena ifi filechitika mukyalo kuti bakapokola owalandako batumina bakapokola okuya ku church na bakapokola mukyalo natusebana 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 nomba filechitika okuli kulanda kukundi bakapokola okuli ku PF uko bakapokola ku secretariat ku church bakapokola nomba ekyo mulemona mubo bachilufya ekikalambo kyomuloma ti kikabasupa okukumulanda sati iro okwiminina bakamulabeko bakamuposi nokumpishi tukachita takuli so tufwire okulalanda fye panono panono mwalanda natotera eh. Chisuma mukwai. Hello? Yes, President tayari mwabombeni. Eh, mkwai mwabombeni. Eya mkwai. Ine efyo ndefo okulandapo nichi. Alaba tayari lesa mukulu. Lesa alikula. Emyeo ya Mazambians abalechula ku mulandu wa bufufuntungu n'obunkalwe bwa kwa Hakainde. Ilinso lya kwa lesa talilekapa. Lili fye lyalolesha. Mumone ifi fichitika apa pene fye nomba line pali memorial ya basata. Lesa ofo abomba. Vena balemona kwati balachita block. Na amaka balikwete ayengi sana aya kuiminika fyonse nokuchita block lesa ebere no you cannot do this. I will not allow this. Lesa tachisuminishe iminsa yalichitika abantu balisalika na ifo fwe bali kuno ku diaspora awo twalichitula pa bulambo twalipepa. Andi tuchili tulepepa ba tayari. Ba previous caller baletine ifya kukoti na shani alalesa e judge mukalamba. Sana, Ichikachitika sana, mukapapa. Sana. Ichikachitika mukapapa. Sana. Amaka ya kwatalesa. Elo lesa abomba muchilafi. Apa kuti chamfuka kwati fyatalala na shani mukamune fuka kapilibu kakapampa muchilafi. That's the way God works. Ni leso wafisungusho. Apa tebetalesa tapaka tali apafuka echushi. Abantu bachula muzange na panshi patalala. Bakaseba n'omwana wabo ulya those are cursed. Not abantu chile bakalipa n'okubakalipa. Nga kuti bafuula omupango omulume tala before a month ati njiminine. What was that? Abantu chi no you know abantu bera nfa n'obubi. Ifo tuleta shaferesa lesa euletulwila eulebomba. Akainde ichilema temu yako ikapwira mufye n'olupwa lwakwa Edgar Lungu chochise chochise talesa kama na abantu fu balepitamo alefu afyale chusha fye Edgar Lungu ikapwa fe temu muri Edgar Lungu's family. Chapwa e achievement iyo acitilipo apa so far. And because of that, God is watching. Aletulwila Lesa. Alemufumya napo. Clean. Elo Lesa alimubikapo kweba ati abalange ama Zambians. Uyu muntu mulefwaya ala ni ifi efilecitika. Umuntu washani ubepeshi. Ubufi kwati kumulembelela. Ubufi kwati bwakumuka twishi kwati afyelwe n'obufi ubufi ububi. People shouldn't be bothered. Aleyo uyu aleye Lesa mukulu Lesa wesu mumi. We serve the living God. Amen. Amen. Lesa akonkanyepo ukumipala batayali no kumibomfya. Thank you. You are the voice for the voiceless. Thank you so much, my president. Bye. Thank you very much. Bye. Hello? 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 Eh, batayali muli shani? Bwina bwina shani mwana? Ah, mushe mushe. First nifuna kuyanka first niyankeko mu guys amene nzokamba ati you are hating the president. You are not hating the president. Yeah, ba. Yeah, sorry. Hello? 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 Sorry. Hello? Hello? Yes, we can hear you. Please go ahead. Yes, batayali mwabombeni. Eh, mkwaya mwabombeni. Eh, mkwaya. Ine ndefo okulandako ffe pa kintu kimu. That most people have not seen and have not realized. Batayali aba bantu babi. Ububi bwabo nyubu. Last year, if you remember, baperefya ama farming inputs ku bantu babo. Very selective. Kumyesu basha. What happened? Lesa nawo. Infula yaleka okuloka. Lesa nawo ati. Ni panondi. So, what am I trying to say? These people don't care. They don't care about the rest of us. Baya ku 18 ku prayer ati ishani lya day of prayer. Yes. National prayer. No kuyalanda okweba ati yes. Some families didn't even have this, not even a bag of maize. Kumye school, northern region, people harvested, and I think that is what people are depending on countrywide. Because ababa ku southern baletwala eng'ombe to exchange n'amataba. Tekyalanda okweba ati lesa twali kutasha at least nangu drought was not in totality. There's a part where rains were given. But no landa pono okulanda epo abantu bakwe they were in total drought. For him nothing was done. God did not do anything. Bachilufya tayari, me I have a lot to say. I have analyzed a lot of things. But in summary, these people are bad. They don't care. Natotela batayari. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye. Hello. Hello. Yes, good evening. Batali. Hello. Yes, hello. Dapo apya okusoka olw'okulumendo wakimalera nga kimwalipata ba president. Ebintu mwe bapatya ba president. Imagine. Era mwe mwebalefa okulakita district bakiyita tayali kulabanja kwa Zambians muleke. Mr. Tayali, you are doing a great job and it's only God himself who's going to reward you. You are speaking on behalf, you are speaking on behalf of masses, the voiceless. So imwe mwebalefa amashani abamakadazi mwebalefa amekita district muleke namisoka. Thank you, Mr. Tayali. Keep up with the good work. Thank you. Power is in the people. Power belongs to the people. Thank you, my sister. Power belongs to the people, and that is a woman talking. Hello? I wish you know. Hello? Yes, my brother. Eh, sorry, achikatinga. Mwaishiba batayari aba bantu nibaboza maningi. President wamene uyu HH ni president w'abantu bonse Zambia. So vintu vamene ananama. Those are the things that we are saying to say that he lied. Anachita promise bantu abambo bapasa ma fertilizer 88. Mealie meal will be at so much. Fuel will be at so much. Volume even this time they are still high. Eh? Kuwapasa chabe mic 11 kunama. Eh? We talk about ku church. How can you go mu temple ya Mulungu kwenda ovala no because abo bantu ba PF. Sibazi bati those are Vatican. They are praying with Roman Catholic. I don't know what they are doing these people. Kuti bapempera zoona or bapempera mulungu wa brand wao. No? I'm so surprised, Mr. Tayari, my brother. Anyway, continue. We are praying for you. Yeah, and you are always say the truth. Thank you, my brother. Thank you so much, my brother. Thank you. Yeah. It's not about, no, you hate Hakainde Hichilema. Hey, some of you even bring in tribal issues. No, it's not. It's not about the tribal. It's just about saying things as they are. Me, I'm a politician. And I offer checks and balances on Hakainde Hichilema. Who else do I? When Edgar Lungu was there, I used to talk. Even with Edgar Lungu, I used to talk. And I've not spoken not only with Edgar Lungu, even with RB, I used to talk. So, Sirero Tayamba, mwana, Sirero Tayamba. For us, we just challenge, wrong things, we challenge them. It doesn't matter. Hello? Hello, wa president. Yeah. Mwabomba shani? Bwino bwino from kwa mwabombe naimu. Bwino bwino mkwai. Awe, nane ndefa fenchitepo contribute pamulandu wa kwisalila ba Archbishop besu ba Alick Banda okutuma bakapokola. Shishi befyo bale chitontonkanya ba president ba Hakainde Hichilema because basata babatishiwire mu Catholic ni bakatolika. Then basata bafulire mu Katolika. Nangula ba Mwanawasa, ba Kaunda, ba Rupia Banda na ba Chiluba. Ama cheche ziko bale pepa. De ya memorial ya bonga ya Afrika. Aba kababa in charge uku ya pepera kula kucheichi. Ni kuma chechi uko bale pepa. Number, I think I not even understand. Apo ba imanine ba government ba UPND. Ukufayo kusenda basata. Uku batwala kucheichi uko basata tabale pepa. Nangula ba Christine Kaseba ba Mulenga Sata ifyo benga bela concern noko bati ukusupport fintu ifyo chachifwire chaba because basata bani ba Catholic abali no kutekina lyo bali no kusenda ila procedures ni ba Katolika. Mwana wasa nga Africa Memorial Day akwa mwana wasa abakasendoro bali kuchecho kwa uko fwe bantu bonse tufule twayo wasa ikuntu ba mwana wasa bale pepa. So nachitupa shawe apa chitenife contribute basa ba president besukura eba abantu kuya mku chita register tatrefaya omwena Zambia shale ukuya mku ukulembesha so trefa tulembeshe pauti aka. Oh sorry. Hello? Yabutuke. Hello? Hello. Yes sir. Yes, hello? Yes, good evening, Mr. Tayari. Good evening, my brother. Yes, ndefa for granted abantu abana abafura boss. Because even the Zambian community kunoko tuli. First bale supporter. Wamone? And funny enough, I was the only person that was against the rodent party. Wamone? Nomba, just last week Sunday. Twasakwata kuka Zambian gathering filya. Abantu ofu balelanda fye against ofu naishile imwe ukubeba ati namumona ofu nalemeba imwe when this guy came into power. And people were so naive that they kept on support. Some kept on supporting without the actual information. Mwamone? So they don't want to batumina otuma link twenu after mwaisa online ukubatumina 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 ati umfweni fileti tikoko. No, thank you very much. Abantu aba. Na ikosa mwana. Ikosa. Thank you. Hello? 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 Tayari bakala. Yeah, sorry. Hello? Mr. Tayari. Hello? President. Yes, sir. Yeah, okay. Want also to contribute. It's quite interesting. Yes, indeed. Yeah. So, aba bantu bakangiwa chabe. Ah, bakangiwa. Otherwise, now my worry is like that woman who has contributed, how they've been taking us Mgacha Mbuzi, because they are too selective. Look at how they distributed the farming inputs. And now worry is just look at how, the system yamene vali nayo. I'm worried that otherwise they are really taking Zambians for granted. Izashupa abantu kubachosa mu system. Izashupa mwana, but izashupa, but bazaenda. Kwenda kweve. Izashupa, but bazaenda. Kuyenda bazaenda. Ndawa, Bazaenda. Vintu pa ground sivili bwino bwana. Oh, bavute bwanji. Oh, eche chavute bwanji. Kwenda azaenda. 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 All right, otherwise thanks for your contribution. Mwana kubera mpeze wena mpezenu kubakalipa kumanje uti mwaona Mungu na mawenye mngani visidi. Ati muchitoka ngati visidi simbiziba. Eh mungani bana. Mungani bana. Ati sweet sweet sweet. Olo mwana mumpa sweet mumupa lero buyo mutwe okalipa ka. This is, I mean, he just spoke for the Zambians. People up ground bantu locally. I'm telling you. No, thank you very much. All right, cheers, Baba. Hey, cheers. Hello? Hello? Batayari. Yes. Bakalamba batayari lesale mpara we muntu iwe phone ngalanda. Muntu wandi tekweba chitule yumfwa but nawo bachefya ngadi ba bosi bale muneka no kumoneka ati uri kashinga. Nawo basuma. Nawo basuma. But stage tukulanda ati ukonka nyepo nefyo because abena Zambia balerira, I'm telling you. Sana. Uyu siya wanu waliranda no kulanda ati bamdala balisa kuno ku copper belt. Bala bashire copper belt. Tapala abantu bale bakonka. Uyu isiyo aisa kwisa. Aishire fye ku chililo. Abantu bomfofu bamukonkere. So fimwe fintu turemone fintu ifo fo fireenda. Not if ba UPND balechita bale tumpika ya twabomfya amawedzi aya. Bala making sure that ba president bale bamwenesha mu fyo balechita ifyabo poba. Mwamona bakalamba. So nga twachitulole sheria shiri abachirufya balani bachitalu chirufya. Bachitalu chirufya baletino kubekata. So te techi batu baletina ukubekata bacita luchilufya nangu pala balelanda mwe bantu mulefibula again, mwabwela mwachita rewind, balandako ne chitonga kupapata kulati mwinkankonka, So mwa bantu kuba mubelenga fi mwababelenga na babena ati banani ba Nevers Mumba same. Banani balandile bala? So te bantu bakutila. Bala balefo. Yes, mdala wandi mdala. So mdala wandi tayari konkanyapo mdala wandi. Natotela. Konkanyapo nebo ndekweba lesa one day akakwimya nebo ndeko ekubomba okule ebombela bena Zambia ekubomba mdala. Wamfa bombela bena Zambia ule bombela 20 million 20 million people ubole landapo wamfa mdala wandi please. God bless you, my brother, under the blood of Jesus. Thank you very much, amen. Hello. Eh, ba president. Yes, sir. Abantu baichecha bakangiwa. Kubwera kwawo banabwera na maboza. And then Mulungu naye byahura yakangiwa kubwera kamba kamaboza. Ero ona first before brother wanga before karibu series ukamba. Unaona Zambia, unaona Victoria Falls mwamene ilili, eh? Ku Zimbabwe side kuli manzi ai. Ku Zambian side kulibe manzi, unaiona? Hello? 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 Yes. Yes, Mr. President. Na tunaiona Victoria Falls ku Zimbabwe side kuli manzi. Ku Zambian side kulibe manzi. Unaiona? Kulibe. Maboza vintu voyamba na maboza ndivyo vimasilira so chabe. Mulungu amaonesana mu bantu so. Oh. Pero instead of fixing the economy, bambo fixing Edgar Lungu man. Ndiye project ya following up. Civilized. Yeah, my brother, you're cutting a line. Hello? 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 You see, HH, there is just something that is happening kaya na mulungu wake kaya pamene vilipo paja. Because you see certain things, the way they are happening, it's like really, God is embarrassing him. Eh? Look, if you look at Zimbabwe side, Victoria Falls, ku Zimbabwe side kuli manzi. But Zambian side kulibe manzi. Why? Eh? Why? Just imagine that, eh? I don't know if you have seen, if you check the videos, there are videos which are circulating. On the Zimbabwean side right now, water is pouring. It is not thundering, but water is flowing on the Zimbabwean side. But Zambian side, kulibe. And then if you talk about this very drought, you people, Zambians, have you realized that this drought is just being spoken about maningi Muzambia? Have you realized that? Eh? My countries which we are, they are our neighbors. They are not complaining of drought that we are complaining of. What is happening? Sometimes this God, God is saying something. Hello? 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 Hello, my friend Tayari. Yes, ma'am. Oh. And sometimes God really speaks in certain ways. I'm telling you, there is something here that we need to analyze. Why is it that, you know, Zambia, you know, by HH, oh no, we have had the drought from the time from the as far as our memory can remember. Eh? We have never had this drought. Why is it only happening in Zambia? Why? Why? Why do we have this problem here? Hello? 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 Hello. Yes, please. Empire President. Muli shani? Bwino bwino fye mukwai muli shani naimwe? Eya mukwai. Anyway. Eya ma checks and balances ya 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 konka. But kai wa president ngatwalile kupelako chance abantu bakwita fe. Otherwise balebomba fye bwino. Mukwai. Fichi balebomba fye bwino. Ifo balebomba filemoneka but. Fisa. Ifwe tulemona twebeni kwa ifwe mulemona pantu ifwe tulemona fye corruption yeka yeka corruption. Corruption too much. So, CPF, for example, CPF, yali buli kinga, yali buli one, muli one, 1.5 mamonene. Then government yaitapo yaleta muri 31 apa ma next year ya ma 36 corruption abantu balebe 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 kaka so at least le muna tifire kama vote yali bomba president mwandi. Okay. Awe twakufa bwa twa vote yali bomba. Twakufa boss. Thank you. Okay. Hello. That's Hello? Hello, President tayari. Yes. Aho kwena ine ndifo kulanda vipa vya chitike pande. Emkwai pamande palielo baisalile church cha Katolika kulya kwena Cathedral of the Child Jesus. Kwena ndifo kulanda chila chika weke sharp. Ero beshi ba PND na ba UPND police na Mbezi police beka tala weke sharp kuya kuli batotai. Ile ba president HH bali kulya kulya ku prison kulya kukabwe abaile ba bishop talanda na bena nokulashanya na ba president Lungu kuti babafumye abafumye fyose fyo balaba. Ba archbishop Mpundu bali basupported sana ba HH fyose fyo balilaba. Lero bese besa HH Katolika next fyenga baisala tukema ne fiteli fya CWO okuya mukuchita defend church statwaikala fitule muna church fo ile bipawo. Mashiwi fyo nkwete. Thank you very much, man. Hello? Hello? Yes, sir. Yes, watayari. Mulishani mukwai? Bwino febane. Mulela nana bakaunda. Okay. Mukwai. Ichi chalo echibakalamba. Nabe kata kuri judiciary. So tatulepema iyo. Ine nine mwishikulu wabakaunda ne omwenya shula. Okay. Emukwai. So if ifira ishitikefi. Bashikulu mumanda balepilibuka. Efintu balefwaya tichalo chibe. Mumone bashikulu bafumine pa buteko. Nempia veshalinga. Bali pere bali suminishe na amendment ya constitution. Alengera kwa batu kubena mauti party. Exactly. And he had even handed over power in a very, very nice way. Yes. Kwamfa. Chino chalo. It is anchored on peace. And which we should emulate. Not if you are to muntu alelanda baikata. Umuntu alevo kuchitechi baikata. That is not a good thing. So judiciary ilekeni iwe independent. Pantu nga mwekata kuri judiciary walufyanya ichichalo chalafe chibebebe. Two, insala tule mona ile chitika muno muchalo. Ni Lesa uushitemenwe ifilecitika. This is spiritual. Nobody knows, but this is spiritual. Baletusoka. Ilya 18th day of prayer iya pa nani iya pa ya mu October iyi. Yaishile because Lesa alisaulula umuntu alisha ukwilula umuntu amano. Remember, ovo twapanga twapanda mu chata chakwe. So, nefyo alecita Lesa acitila mu bantu. Aba batata yonse 3 years tabaleisa ku church, balanda ati fya bupuba. Nomba apa baisa shani? Yonse aya ama days balelanda ati yo sata sata sata. Eh, ali mu ruling party. Nomba lelo baisa shani ku chililo. So, the world is round. Towaya konse uko walaya, walabwelela. Palya pa cishinka walabwelela. So, let him just humble himself and reconcile with the Zambians. Chapwa. Kuti batata besu balite tubapate iyo tatulebapata tulelanda fye ico balelufyanya. Eh, ni batata besu nopo noco ababikilepo Lesa tekweba ati ni Satana wababikilepo ni Lesa. Mwamfwa. So nomba nga tulelanda tulekola. Afwile amona umufyashi ati abana balekola kanshi te kanani kani ka Piriton ka Panadol mbapele. Nomba mulekola fye ena eulenwa alenwa ena. Akwena. Moneni tacawama icakweba ati we mufyashi wafuma ku ncito wasanga abana bali pa ng'anda balelya umulembwe. Iwe wapitisha ka parcel waya ku nani kani ku bedroom wamba ukulya. Abana bepusheko ati loleleni ndekontorera ifintu ndekula uko. Tacawama ico iyo. Bonse tufwile twale tusuninako na ifwe. Iyo cine cine. Eh, mwabafyashi tusuneniko. Iyo cine cine uli mwishikulu wa bakaunda nakumfa nomba. Eh, ifyo fine fye. Eh. No, thank So, you very much. the only thing I will say, the only thing I will say, right? Ichino chalo, we are a developing nation. We are not a developed nation. Mwamva? So, as we are developing, tuleendela pamo ne nshita, but nokulya tulelya. Mwamva? Tulefile tulelya so that tukwate amaka ya kubombesha tichi chalo tuchitungilile pantanshi. Nomba we muntu ulya mukwimyendaka walile bulya bushe. Era to, na, Eh, tatufunike. Na, awo na, natotela Eh, mukwaye. Tula we, So, totela. eh, so nomba na papa talekeni tulelya bonse chalo tu bonse tulesekelamo. Lesa fyabekile mu mutima batata batusunge bwino twali batemwa. Oto tulelandila. Okay, bye. Bye. Natotela. Tulelya bonse. Hello? Hello? Hello. Yes, sir. Mwabomba shani batali? Bwino bwino fye mwabombeni. Awe, twabomba fye bwino kwena nangu ichalo chailiwa fye chazandazanda. Otherwise tulekonka bwino sana mulelanda fye bwino muletulandilako ngefine ala mukonkanyepo fye. Ala ifwe tuli ababulanda pakumono kwe bati bakateka besu. Instead ya kuposa amano kuli development bena baposa amano kupepeka lungu lyonse. Nomba ninshi twalachulila muli balungu shuwa ifwe balungu nishina batuchusha balungu kwena tabeshiwe balungu kwe balituchusha. E manifesto bakwata bakaine ichilema. Kuli Edgar Lungu tabachelwa. Kuli Edgar Lungu tabachelwa. Bwapetwa. Nshamona popo epo nakulira ine nafyalwa okufika pano nafika nshatala monapo evindemona mukyalo. Naba mukonka Edgar Lungu, naba mukonka. Panto pena ngu bachi bomfu ati Edgar Lungu ali akumweshi kuti bakonka mwasanga kumweshi n'ababikako ba police. Kuti bashita rockets. Kupera bakapokola. Iyi takwabe iyi takwabe iyi na ba H taba HH. Iyi load shedding tukwete bana bafwile baposa amano kuli load shedding. Namumona ifiso ifikulwa file pya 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 pandela ndaso kukitwe. Spa building yachiba yachiba no mulilo. Ifintu na fingi mwamona. Mulandu wa load shedding. Balaiti nayo chafila tafile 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 safe abantu balefwa ku mulandu wa load shedding. Intala mu chalo nabafile kuposa amano ku kita affect. Baposa amano kuli lungu. Ushe ni lungu twakola lya ifwe. Ndi balungu baposa amano kufeta bavotera abantu bali bavotera kuba babamye kubomba enshi tonombe ife bali file mukwika bwino. Awo twanaka kwena ifwe na ba HH mwandini echo balayira na bwangu ni fine. Iyo ukuya kwena baleya. Whether balefwana nguta balefwaya ukuya ba HH baleya ukuya baleya. 30 you cannot be troubling people in this way and expect to continue in leadership. You can't. You can't. It doesn't matter who joins you. Vakandile who come and join you. It doesn't matter. They can come in numbers, but as long as the people that you are supposed to lead are suffering, they are complaining, you can't manage. Hello? People that you are supposed to lead are suffering, they are complaining. Hello? Vachilufya. Mkwai. Mwabombeni mkwai. Bwino bwino fe mkwai mwabombeni naimwe. Namwimona ilya nani yachita trend ya ku SDA pastor ulya waleba ba bakateka eh? Shimwe ne aleba bakateka tshana. Achila aleba bakateka ifyo tukabebukishako nga bafumapo. Aha. Namwimoneyo. Naileta omusebanya alongufwile ati futi wewine pastor nabamweba ati achite resign as a president wa ku SDA. Oh. Now ichilipo apo amashiwi abomfeshe nalamitumina amashiwi abomfeshe but nabayakatinga yamo nabasooka okweba ati ukukonka omunenu muri uyu musango you are not going to achieve anything. Abantu balechula poseni amano ku bantu ebakamilubula chisuma badali. Natotela. And you know there is also a lady, you know, paliwa mayo mwefi. She also re-echoed this. She called me and she was telling me about the legacy. She was saying, I mean, what legacy will Hakainde Hichilema leave? When you talk about Kaunda, you know, we have a legacy of him liberating us from the shackles of colonialism and the building of many things, universities and hospitals. Then he says with Chiluba, we have a legacy of, you know, privatization, you know, where, you know, he opened the world, where twaleta ntamina mma buses, you know, like transport was a problem. But when Chiluba came in, he liberalized the economy and we had many things coming into the country. We had, you know, buses and we had so many things, you know. That is his legacy. And he built some malls. That is his legacy. Then he said, when you talk about Mwanawasa, we have a legacy that he fought against corruption. That is his legacy. When you talk about RB, RB tried to control the economy. That is his legacy. Basata started, you know, building infrastructure, and Edgar Lungu came and continued. That is his legacy. And then he came to HH. He said, what is going to be his legacy? The legacy of HH, is it going to be following Edgar Lungu? Is that the legacy that he wants to leave? A legacy of following one man and his family, is that his legacy? Because so far he hasn't done anything that we can remember him for. That is what this lady, you know, in diaspora, she called me and she expressed this. She said, I was calling, but I couldn't go through. But this is what I wanted to say. I wanted to bring out to the Zambian people about the legacies of different presidents. And she went through talking about these legacies. And for HH, he says, what is going to be his legacy? This is in line with what this caller has just said. I think we have spoken quite a bit, and I think I would leave it there. I mean, just to say that things are so bad in Zambia. Things are so bad. And instead of Hakainde Hichilema concentrating on trying to sort out some of the challenges that we are having, he has gone dictatorial. He thinks that dictatorship will keep him in power. But my reaction is that dictatorship does not keep a leader in power. Dictatorship only makes a leader not liked by the people. And it leads to insurrections. It leads to uprisings. It leads to revolutions. You may think you are so powerful, but when it is too much, when people can't take it anymore, people resolve to doing whatever they can to liberate themselves. And I'm afraid that Hakainde Hichilema might face that reality sooner than later. May God bless you, and may God bless Zambia. Good night. All right, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.